a dwi'n byw yn Nghaerdydd. Y gleision neu'r adar gleision? Gleision. Canolfan Lewis Sant neu Ardals? Canolfan Lewis Sant. Castell Caerdydd neu Castell Coch? Castell Caerdydd. Clwb Ifor neu Clwb y Dydd? Clwb y Dydd. Lle gorau cael panel? Waffle. Y Senedd neu'r Stadiwm? Stadiwm. Parc Diwt neu Parc yr Haf? Parc yr Haf. Eich hoff anifail oddi ar wal anifeiliaid? Dim syniad. Not rubbish, sorry. Charlotte Church neu Shirley Bassey? Shirley Bassey. Taxi neu train? Taxi. Y bai neu canol y ddinas? Y bai. Cas beth yn y ddinas? Hwna'n anodd. Cas beth ddinas. Dwi'n mwyn sy'n meddwl am y beth. Ydy, ma fe. Eich hoff dafarn? Mae Duke of Clarence. Eisteddfod neu Tafwyl? Hwn yw'r tro cyntaf i fi ddod i'r Tafwyl. Felly na i weid Eisteddfod, ond... Ie, ond dim ond achos bod fi ddim wedi cael digon o brofiad Tafwyl.